Hallelujah. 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 Jesus. Makabongo sana. Hallelujah. Makabongo phila phakade. Hallelujah. Mayibongo inkosi yamakhosi. Hallelujah. Mayibongo Jehova. Hallelujah. Ngigangalala. Amen. Inkosi yami. Siyambulela uSomandla. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Mandibulise kubefundisi balapha ekhaya. Sibiziwe singu-young wives sibancinci. Kwathiwa masize kweli bandla. Amen. Asithathi kancinci ke lonto. We appreciate. Siyabulela. Siyazithoba sithe inkosi kakhulu. Amen. Ndibulise abefundisikazi abakhona phakathi kwethu ngegama lenkosi uYesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndibulise omama abakhona balapha eQomga ngegama likaYesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndibulise uyoung wives osuka kwindawo ngendawo ngegama likaYesu. Amen. Hallelujah, young wives. Married for life, young wives. Amen. Zoshiya isitembu esithi umfazi walapha makathobele uThixo. Sizothi imitshato yalapha mayithobele ilizwi likaThixo. Sizothi imitshato yalapha mayiphile ngendlela kaThixo. Hallelujah bazalwane. Sizokhomanda in the spiritual realm. Hallelujah bazalwane. Sizothi let his will be done eQomga as it is in heaven. Mayibonke imvana. Amen. Ngoba sibhaqile ba umtshato inkonzo. Umtshato is a ministry kaThixo efuna ukuphilwa ngeprinciples zikaThixo. Sikhule sicinga umtshato nje hayi about utata nomama babe nabantwana. But sifumanise intoba umama une role yakhe amakayidlale ethethwe lilizwi apha emtshatweni. Notata waxelela intoba makathini uphila apha emtshatweni. Amen bangcwele. Now thina ke ngokusingu young wives sidilishana nathi singomama. Amen bomama. Amen. Uyoung wives ke akathi wamkeleka abancinci kuphela. Apha as long utshatile uyadingeka kwa young wives. Ngoba uThixo wathi xa kendinikeza la Titus phaya chapter 2 verse 3 to 5 esithi omama abakhulu mabafundise omama abancinci. That means apha kumele kube khona umama omkhulu azofundiswa naye intoba umphatha njani umakoti. Mazala mele babe lapha. Amen bazalwane. Makhulu nikhona? Amen. Babo mama abadala naba ephayimva. Nabo bamele babe lapha. Khona ukuze sifundisane into bapha emizini siphathana njani. Mayibonke imvana. Ukuyivela into ba kuthiwa umazala akavani nomakoti. Young wives kuyatitsho. The older women must teach the younger women what is good. Amen bazalwane. Bazalwana ulilizwi ngoba uThixo unguzwi. In the beginning was the word and the word was God. God is the word. So yonke lento nasemtshatweni apha kufuneka sifundisane ngezwi uba uThixo uthi masenze njani singabafazi. Amen. Amen. Apha ku Proverbs chapter 19 verse 14 uthi the houses and the wealthy are inherited from parents, but a prudent wife is from the Lord. Amen. Amen. Kutheni elilizwi likaThixo lizawudibanisa ubutyebi, lidibanise iproperty, and then lizothi umfazi kodwa yena ufumaneka kuThixo. Yes.
there's a mystery in this word. Ekumele ba siphicothe okanye ngizathini si research uthini uThixo uzadibanisa immaterial things zalapha emhlabeni azodibanisa nomfazi osuka kuye. Uyabona ke once kwathiwa but la but ucima lento ingehla. The houses and wealthy are inherited from parents. Uherita lilifa ne? Yes. So siyayazi mos abantu abadala bathi basobhubha kuthiwa hayi ke unyana uzofumana ilifa lekhapha afumane umzi kwelikhaya afumane ubutyebi bolikhaya yonke into utata beke yiyo uyayifumana. Uba bene millions nazo azifumana eza millions. But umfazi akafumaneki kwizinto eziphathekayo. Umfazi usupernatural. Mayibonke imfana. Umfazi usuka kuThixo uqobo. Mayibonke inkosi. Hallelujah. Yiva xa besithi ozuze umfazi uzuze into elungileyo ekholekileyo kuThixo. That means ukukulunga kukaThixo. uThixo uthathe ingxenye yakhe wayifaka kuwe wakukulunga kwakhe. Amen bazalwane. Umfazi yakhayo uyakha ngantoni? Ngewisdom, ngobulumko. So xa uprudent that means wakhiwe nje umfazi esakhiwe uThixo uyawamakha uba makabe nobulumko. Now ke ngoku ubulumko ke bufumaneka kuThixo kuphela akukwazeki uba ufumaneke mhlawumbe ukuherite. Abuheriteki ubulumko. Uthi hayo mna ubulumko ndabufumana kumama. Bufumaneka kuThixo umama ngakunika amava. But wena ukuzimela kwakho kufuneka ube nobulumko bukaThixo. A prudent wife that behaves well to her husband. When you behave well to your husband, iBhayibheli siyalela into yoba abafazi mabathobele abayeni babo. Ukuze ubehave well funeka urespecte umyeni wakho. Respecta ke umyeni enxila, respecta umyeni esenza noba intoni na engakukholisiyo wena. But when udlela yakho irole yokuthini ukurespecta ngoba uThixo utshilo wathi you must submit to your own husband. Yes. Amen bazalwane. So thina sidlala irole yethu into ba ke ngoku masiyiphile le into yokusubmita and bazalwana abafazi abaninzi bayayikhalazela ba ye mamdlobo akusubmitheki unzima ndiyayivuma. Akusubmitheki ngohlobo lomuntu ozawungena phaya egxadazela enxilile. Ufumanise uba xa umjongayo uyakuthuka uthetha into ezingekhoyo akaku appreciate ayikwazeka ndithi bazalwana inzima ne but yakwazeka nguThixo. Amen. uThixo uyakunika amandla xa uthi bawo ndenzise ukuthini ukusubmita le ndoda inje ngoku. Amen. Ayithi yishiye because of iziphoso zayo but ithi lento wena dlala yakho irole yokusubmita. Behave well to your husband as a prudent wife. Amen. Another one, a prudent wife must be faithful and loyal. Makathembeke umfazi. Ukuthembeka ke kuninzi ke bazalwana apha ungumama ufumanise into yoba uyakwazi uxoxe nange-finances ezi. Uthi wena wamkela i-1000 ubusazi ba mhlawumbe wamkela i-10,000 qha awufuni umyeni wakho ayazi loo nto. But apha siyalela uba singabafazi masithembeke. Umyeni wakho inyama yakho nibanye ne naye kumele bathembeke kuwe
na uzazi ifinances zakhe. Amen. Ndithetha ngento exabanisayo kakhulu apha emakhaya, into yemali. Now ifuna ke ngokwena ube faithful ukwazi umbonisa ba tata ndikhola imali ethile and ngale mali nansi siwenza njani na, ni budget together. Uba yena kayivezi eyakhe imali, is up to yena, wena udlala yakhe role. Amen. So i-prudent wife ke bazalwana iba faithful, iyathembakala. Uthembakala uwedwa, uthembekala utata ekhaya engekho uphumileyo jola, wena ushiyeka uthembekile. Ngoba konke okwenzayo wenzela yena, I mean wenzela uThixo, awenzeli yena per se. Mayibonke imfana. Now siphinde sidlule, a prudent wife manage the affairs of her house with wisdom. Besitshilo apha sathi ngumfazi dala nabanye omama baphakamayo apha bethala Proverbs 14 verse 1 ethi ngumfazi oyakhayo indlu yakhe and uyakha ngobulumko. Ube ngumama uTitus Paul sifundisa into yoba abafazi mabasebenze emakhayeni abo. Akho lula ke usebenza in these days because abafazi bathini bayaphangela. Ufuna siba unkosikazi usetyenzelwa nguanti endlini. Inkosikazi le iphekelwa nguanti, ithi iphekele nomyeni wayo. Andithi sinesenza njalo bazalwana? Not wena ne? Okay. Lanto ithi uanti ukhona ukuzoncedisana nawe because uyasebenza, because mninzi umsebenzi wasekhaya. But when afuna kube nobulumko ke ngoko how to handle umyeni wakho aphekelwe nguwe, aphakelwe nguwe. Ubantu phaya uphekile but athini aphekelwe nguwe. Wacaba wena uzawuhlalela nje phaya kula couch kuze uanti azise itray ezisela umyeni wakho. So being a prudent wife ethenjwe nguThixo, ethenjwe ngamazulu, wena honorisha la ndoda ngokuba uyiserve. We are here to serve our husband. Amen. Umseva ke bazalwana noba umuntu unjani, useva ngobuthini uThixo uthethile wathi you must do so. Amen. So bazalwana iphinde apha ithi ke a prudent wife ndifuna nje okokuqala sepha kwela lizwi elithi elipha ku Colossians. A prudent wife speak truth in every situation. Uba ngumuntu onenyani, unyaniseke to yourself, because bazalwana kulula uxoka ungumuntu. Nje seside siqhelile, uyakwazi ukuthi hayi ithi kula mama osayithandikho uthi kumntana. Uyabona so nomntana sowufaka ubuxoko kwapha kuye. Kulula uxoxa ukuthi hayi tata ndisesikolweni kodwa uyazazi ba akho sikolweni usechomini. Nditsho mhlawumbe uyaphangela. Uthi nisephangelweni uyazazi ba awuphangelanga ke namhlanje ukuzula idolophu. Uyayibona? So ndiyaklanto ethi ukungabi nenyani kuze ngathi kusesystemini ilapha kuthi into yoxoxa. iBhayibheli ke isiyalela into yoba uyise wamaxoki nguSathane. Thina ke utata wethu ngubani? nguThixo ne, and uThixo wethu into uyinyaniso. So ithi ke we must speak truth. Masithethe inyaniso bazalwana. Singayifihlisi and ikhona lento hayi bendisenzela into yoba nokutata kabani angandibethi, so bendiqonda into yoba mandenze ngohlobo. Speak the truth. Ngoba ithi iBhayibheli sawubuzwa ngalizwi ngalinye esilithethayo phambi kwethrone. We're going to account about every words that we utter. Amen mazalwana. Amen. Now apha go Colossians ndifuna nje siye ku Colossians chapter 3 verse 9. It do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practice. Do not lie to each other. Uyayibona la nto xoxa uxoxe napha esikolweni uphangele
uthi ayimfundisi umntana makaphilanga kanti ufuna ukuya esikolweni. Ilula nje into yokuxoka. Uxoke uqonda ba hayi wenzela lento and you are justify ba lento enzayo wenza into right. Uxoke uthi hayi ugula umama ekhaya kanti akho kwagula kwamama ufuna ulala. Uyayibona? Uxoke nalapha kumyeni wakho uthi ndiphethwe inhloko xa ifuna isiqu esakho uba nilale. Ininzi indaba oxoka. Uthi hayi andisiva mnandi namhlanje andiphilanga kanti unqena nje uba ukunikela umzimba wakho kutata because uyanikela pha kutata ngalomzimba wakho. Kaloku iBhayibheli iseliba lo mzimba ayingowakho ngowakhe. Amen bazalwane. Uxoka uthi inhloko endiphethe okuyiqala izolo. Yibona uxoka nje kulapha emlonyeni wethu. Usathana vele asowune athi ningabami nina because nina nisoloko nje nilophoza ubuxoki. Nihleli nje nikuphuma ubuxoki apha kuni. Ayikho nje into iphuma ibe inyaniso. So lokuxoka. Mina ndibuza ke ngoku uya kweliphi izulu? Ngoba utata wethu owadala izulu nomhlaba ungunyaniso igama lakhe. He is the way, the truth and the life. Truth uyinyaniso. Wena ke ngokuzangena phi ke ngokwezulwini because uxoko kwakho sewudenjuza isiqhela ukwazi ungathethi ubuxoki. Awusaziva noba ngoku hey uthethe inyani noba uthethe ubuxoki because into yakho. Do not lie to each other. Litsho izwi lenkosi. Liphinde pha kuProverbs ngifuna uthetha ngobuxoki because yena nto etyheleyo apha kuthi sesikhula nje ndingathi esona strongholds bazalwane esilapha kuthi sibhibhidla nje itongues sigcwaliswe ngumoya ingcwele kukhona nobuxoki apha ezinhliziyweni zethu sona sobuxoki. Uthi hayi anjoli mina ndisiphethe kahle ndingumakoti ondilisekileyo othanda uThixo ndiyezulwini uyanjani ugcwele ubuxoki. Sento encinci impungutyane ezigqibayo umyeso. Haleluya bazalwane. Nansenye maseni kuProverbs chapter 12 ngifuna nisibhale nje bazalwane umuntu ozamane ezikhumbuza ba hey mna uba ndenza ngohlobo tata wami nguphi abino tata ne. Okay, khona ufather of lies kukhona ufather of truth. Ithi ke apha Proverbs chapter 12 verse 22 ithi lying lips are an abomination to the Lord, but those who are dealing truthful are his delight. Nyayiva kuthiwa abomination ukuxoka kuyingozi enkulu. Ubone wena izinto zingenzeka apha ekhaya kanti wena wothelwe bubuxoki ukhulelwe ebuxokini nalomsebenzi ufumene ubufumane ngobuxoki nale mali oyifumana ubufumane ngobuxoki nento yonke nje into yakhe nobuxoki phakathi nesithendo nazo bubuxoki. It's an abomination before the Lord. Hallelujah bazalwane. Amen. Yinto esibambile ibamba umzalwane ibamba umfundisi ibamba ubishop ibambe wonke umuntu into yoxoka. Amen. Stronghold. Curse. Cancer ekhukuthayo ekhukuthi kungakhulu ikwethu ucimba into lento singakhulanga kangaka singamakholwa sithandaza every day sizila ukudla but no signs and wonders. Wayethe uYesu nina nawukwenza nemisebenzi emikhulu kunale. It's because sisathe sisingxatha siphila ubuxoki siphila inyani singamakholwa njani singabafazi abanjani. Prompted wife is loyal, is faithful. Mayibonke inkosi. Amen. Ithi apha lying lips ezizakho lying lips are an abomination to the Lord. Amen. Kulomlomo kuphuma itongues kulomlomo
khona i-worship kulo mlomo uphunde kuphuma ubuxoki. Yiyo lento ithi iBhayibheli emlomeni wakho kukhona amandla alibekiweyo. Ithi ke lo uyotya isiqhamo sawo uba utya esiphi esokuphila kanye sokufa. Ukhupha ntoni ngomlomo wakho? Ukhupha ntoni ngomlomo wakho kumyeni wakho? Uthi sizibhaqe. Kutsho wena. The king ordainwe nguThixo athe uThixo is the head of the family. But wena xa ujonga umyeni wakho umjongela phansi because when you see you are better. Nalento ophethe ngayo mhlawumbe imali uzibona ungona naku wena usamkele 15,000 yena eza ne 5,000 apha endlini. So wena sowuzibona ke ngoku ubhetha kunaye. Haleluya bazalwane. Bazalwane sibizele ebungcweleni. uThixo sifuna ebungcweleni uthi akukho nami yombona uThixo engikhongcwele. Mayibonke inkosi. Eyona target angayi uThixo into basifane naye njengoko sasinjalo eqalekeni. Mayibonke imvalo. Amen. Wathi uThixo xa edalayo wathi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu into our own likeness and into our own image. The likeness of Christ must be seen in you. uThixo kaloxoka lithi siyatsho. And siyatsho sithi the devil is a liar. Usathana ulixoki but wena uyabuthetha ubuxoki bakhe. Every day alitshona ungaxokanga. Uyakweliphike ngokwizulu bazalwane siza yaphi? Akungeni isono khona. Mayibonke imvana. Masiphinde simfunde ubuxoki. Ndifuna uphume namhlanje uqonda ba whatever ithetha ngomlomo wakho. Yes. Hallelujah. Amen. Nabi apha Proverbs chapter 14 verse 5. Masibujonge. It a faithful witness does not lie. But a false witness breath out lies. Phefumula nje phefumula ubuxoki. Kodwa usathana kanandaba bazalwane noba singaze ecaweni ka7. Akananda nowa singaze 30 years uthi kudala mina ndasindiswa. And usikhupha ishumi every day apha ecaweni. Awunikeli ya. Abeqonda hayi hamba kodwa ngowami. And uyakumangalela. uSatan abe before God athi uyambona ayikabe ngowakho lo ngowami uyaxoka. Nothixo aqhuluma wakhe. Manda ndimxela uba ndingunyaniso. Agwebe ngokufanelekileyo. Mayibonke inkosi bazalwane. Bayiwa phambi kwetrona to the judgment. Asingaphili ukufake. Asingaphili ukuqhinga. Singabafazi. Size sixokisane thina together. Uthi hayina namthi nje ngoyaba. Inkosi yami. Bazalwane. uThixo sifuna sisenyanisweni. Ungunyaniso. Uma sikhonza uThixo wenyani, masike simkhonze ngenyani nangomoya. Abazamnqula uThixo bamnqula ngantoni? Ngomoya. Nangantoni? Iphi inyaniso kumakhono? Oh. Siyaphi ke bazalwane? Sisasinsiwe. Sisinsiwe nani? Funa siphuma apha kuthi. Amen bazalwane. Kanti intoni insindiso? Intoni insindiso? Insindiso kukusuka from the world of darkness, okanye from the kingdom of darkness and moving to the kingdom of the light. The kingdom of the light kukhona faithfulness, kukhona truth, kukhona inyaniso. Where there is Jesus, there is truth. I am the way, the truth, and the life. Amen. Akukho namnyozayo kuba engezi ngam ndingunyaniso. Amen bazalwane. Uxoxa uthi hayi mama umfundisi khange nikwazi ukuza namhlanje kusekwagula umntana esikolo apha endlini. Kanti uyazazi into ba yo unqene uvuka ukuzicaweni. Ininzi indlela isixoxa ngayo bazalwane. Izininzi ningazibala nizibale. Nalapha emthathweni ke uza uzoxoxa nalomthatho mhlawumbe ufumane ngobuxoki.
noba ufumanayo umtshato ufumanise uba wenze iinzame zoba azishayinise kulaa tata okanye kulaa bhuti ngendlela ethile. Uzamile lawo lo mtshato, uyazazi amaqhinga akho wenzileyo. Amen bazalwane. Nezimoto zifumane ezingaka uyazazi uzifumane ngawapha amaqhinga. Nalendlu yakho entle uyayazi uyifumane njani ngawapha amaqhinga. Ngabikho kwenyaniso yobribe ukuze ufumane ithenda. Bazalwane masipheni inyani uba sifuna ezulwini. Mayibonge inkosi. Amen. Ndithetha ngeprudent wife ke bazalwana. Iprudent wife mayithini? Mayinyaniseke phambi koThixo, phambi komyeni wayo, phambi kwehlabathi. Ithi iBhayibhile, let your light so shine before men so that they may see the goodness of the Lord and glorify the Lord. Amen. You are the light. Yebazalwana, ubuxoki bukhe bube buyi-light. Ubuxoki busebunyameni. Yenza yonke into yenzayo yenza ekhusini. Awufuna ubona yonke into nje uyayibona. Usoloku une-timing. Soloku ubala nje wena. Uthi ubale nomyeni wakho liqina zambamba phambi. Ininzi into liqhinga apha etsheleyo. Itshele. Hallelujah bazalwane. Amen. Uthixo masimncede. Makasincede uba kusuka ubuxoki kuthi. Ugcwele. Akukho uba bazalwane ungazila kayi-10, uzile kayi-20, uzile kayi-40. But ungakasuki esonweni, sisono uxoka. Xa kuthiwa ngeni nasinye isono, even noxoka kungeni. Thina izono ezikhulu zezibheke zokubulala abantu. Ukubulala umuntu, ne? Yokuxexeza. Sithi hayi ke. Sesilapha kuwe. Amen bazalwane. Uyabona bazalwana uThixo ubheke i-character apha kuthi. Yena into angayo young wives apha we are building wives. Ukuba mazibe ne-character kaKristu. Amen. Uyayifunda phana emission yethu nansi yatsho. Have a character of Christ. Suphila njengehlabathi. Phila njengoKristu wayephila ehlabathini. Amen. Izithi iBhayibhile zangone. That means nathi sinako ukungoni. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Athi umuntu hayi kaloku thina silapha emhlabeni sikulamagada ahlabayo noko asinawude sibe ngcwele asikho perfect. That means u-undermine uKristu xa uthi akho perfect. Sakubeni yena wayize ukusenza perfect. Kaloku uthi wayezothatha imivandedo yethu, wayezothatha isickness zonke zethu, wayezothatha isono sehlabathi usenze sa perfect. Akayenza uThixo into engekho etemteme engekho perfect. Why we undermine our God? He made us to be perfect, to be like him. Amen bazalwane. That means isinayo kuyiphila insindiso nsi yamanyana. The true gospel of Jesus Christ. Singabafazi. Sathetha nabafazi. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Masegqitheni ke bazalwane. Sijonga le prudent wife. Hallelujah. A prudent wife is slow to speak and process truth before sharing anything. A prudent wife ke ayithethi noba yintoni. Uyazilinda apha emlonyeni wakho. Uyazilinda xa uzothetha nomyeni. Uyayibona la elaa xesha le-quarrels. Amen. Hayi nathule ngathi akukibe khona i-quarrels ezindlini. Asike sidume phaa endlini. Uva nawe ngoku uluza ithemba. Uva nawe ngokuba unomsindo uthethela phezulu. Ayifuni loo nto uThixo. Uthi zeka kade umsindo. Eseyiwesa ayikho kuthobela. Uba umyeni wakho xa ethetha nawe uthethe, naye ethetha ninyukelana apha endlini.
Amen bazalwane. So xa kukhona iquarrels wena yehla. Uyazi bayaqobeka naye yahle. But the morning ithethe kubona niyanikana and ukuthetha kudala okunye ukuthetha kuyona. Uzibona sewukhupha nenhlamvu ungazimiselanga because awubophanga umlomo wakho. Ayibonke imvana. Amen. Ndifuna siyisezweni. Masiyeni phaya ku Proverbs chapter 10. Sikizwe namhlanje ne? Proverbs chapter 10 verse 19. Sin is not added by multiple words, but the prudent hold their tongue. The prudent wife hold their tongue. Yaqhobosha ilwimi lakho. Uyayiva phaya iqaleni itheni? It sin is not added by multiple words. Ithi ke esiXhoseni ubuninzi bamazwi akusweleki sono. That means amazwi xa emaninzi kuba khona isono. Niyayiva nebazalwane? Now, obambileyo umlomo wakhe unengqiqo. Ingqiqo yi-wisdom. So ithi ke ngoku ungumfazi ilwimi lakho sothetha nakanjani. Sophosa nakanjani. Phose nje. Zigade even so ungathethi natata uthetha nabanye abantu noba usesikolweni ubuphi sophendula izinto ezithethwayo noba zithethwa ngubani. Liqhobosha ilwimi lakho. Amen. Ubulumko. Amen. Now ndiza kunikeza ke ngoku how to approach your husband when you are speaking with your husband. Amen. Number 1, think before you speak. Yicinge lento ozayithetha. Uyabona ke uboyazi le bukhawuleza ugabadela uphendule uyazi ba yenke ungenwe ke ngoku ngomoya womsindo. Ungenwe. iBhayibheli siyale into ba zeka kade umsindo zikhame yehla die to self. Uyayibona le nto ha wayingcwele ndincede wabala amazwi athethayo. Amen. Ithi apha ke choose the right word. Number 2, choose the right word when you speak with him. Uqonda hey kukhona lento ongayi-understand ukutata kabani and hey iyakufixanisela nalento yokubuya late kwakhe uyabona but xa uzawumbuza umbuze iba ne-strategy okanye iba ne-good approach and xa approachayo approache ngokuthobeka. Ungathi uvela phi indoda ibuya ngeli xesha ebusuku anohlalela lo nto mna yashawutisa ucinga uza kuphendula latata uyakutshila qha. Singaku choose the right word. Uqonda ba ndizambuza kanje ndizambuza ba tata wathi ke ngoku wena ivili liqaphukile ngelaa xesha bendikufonelayo ngoku kwabetha i-5 hours awukafiki endlini and buthela izawulunga within 30 minutes elafile. Uyawathini ke ngoku uyawadlula phi? Nevi mathile le nto ndithetha mathe because wena ikhona le nto uvela phi ezangena ngo-1 endlini uyayiva ikhona le nto akandazi andenziwa njalo. Uyabona xa uthethe kanje soze ngakuphenduli nini vile kokumathe ndikuthethile uzawuthi hayi nkosikazi uzaze neqhinga ne amkelela qhinga ukuze ube ne-peace up ahead. Hayi nkosikazi yalunga imoto ndathi ndisahamba endleleni ndabizwa ngutata omncinci so ndadlula kuye. Oh okay ke tata uphole entloko uqhathile uyayazi into avela kuyo ne because the moment uthetha wena uyigrumba akuzuba khona peace apha endlini nizawuxabana and uzayibhaqa le nto ofuna uyibhaqa. Ekubeni uyibhaqile le nto efuna uyibhaqa ithi thatha isuitcase iphuma ngomnyango ushiye umtshato.
Na wena umkiswa emtshatweni ngumuntu owone isono sakhe esingeso sakho. Sisono sakhe lanto yenzayo phaya. Niyiva phasana? Nguye obangela into ba makabuye ebusuku, nguye besenza lonto beyenza phaya, but wena uyithatha uyinamathilisa nawe ushiya umtshato. Ayidibananga namthatho lanto. Amen. Wena uzowakha apha. Mandate izothini? Uzohelpa yena futhi. Amen. Hallelujah. Ithi ke nansi futhi itsho apha unumber 4. Ithi speak softly and respectful. Sathetha nomyeni. Amen. And then number 5, correct him with love, not criticize. Yayibona ke ininzi ke into yokriticize uthi uyathetha kanti umuntu uyamhlaba amabala. Hayi ndiyakwazi wena tata kabani ungumntshontshe. Uyayiva? Hayi ndiyayazi usoloko unibalela wena. Uyayibona? Kodwa uzama ulungisa, uzama ucorrect into. Uyayibona? So asumfaka amabala. Uyayazi bazalwana, hey, ukuve kuthiwa ilizwi likabawo okanye mandithi insindiso ibububhanqa kwabathabalalayo. Nomtshato nendlela esenza ngayo izwi ibububhanqa xa ulenzayo. Doesn't give sense. Ayiniki ingqondo into kaThixo, but inengqondo kaThixo. In the wisdom of God. How can into ba umyeni wakho ezakubuya ngo5 umazi ba uyabona ke ngoku and uyayifinish into busuke entombini. But uqonto ba yema ngizathula njani mamdla ukuthi ngithule njani. Akaboni ba nomyeni unikha phansi akandazi ivalue yami. But iBhayibheli ithi humble yourself. Ayibonge Nkosi. Respect him, speak softly, correct him with love. Amen. Avoid correcting him in the front of children and friends or families. Uyabona xa usanomsindi ngenye ixesha uye ucaba into ba umyeni wakho uzathi noba khona abantwana uthetha nje awusabona noba abantwana bazawuthini apha endlini. Kaloku bazalwana singumzekelo kubantwana bethu ngemitshato yethu. Now imitshato yethu funeke bayibone kuthi. Uba ngaba unento ufuna ithetha tate kudlayo, mbizele kubucala ebantwaneni. Akho nto ingxamisekileyo ucaba uzawube ushawute khona abantwana esitting room. Nyeyiva bazalwana? Because kaloku umthula isidima sakhe kwabantwana. Ozavela uthetha uthi hey imali ethile yatshona phi uyawayithini uyayibona phakathi kwabantwana baqonda utata uyayitya imali ye-school fees. Uyayiva ne? Umbuza phakathi kwabantwana uyitheni imali ye-school fees phakathi kwabantwana. Bathi utata ulisela. Iveza utata ulisela apha. Uandamanisa indoda yakho ebantwaneni. Awuyiniki respect abantwana babona bamrespecta ngenxa into ba umama bebona ba uyamrespect utata. But wena ngoku uyashawuta yatshona phi imali uyitheni la mali uyayibona na? Respect your husband. So ithetha into before ebantwini bomzi wakhe okanye ebantwini bakokwenu uhambe uyoxela iingxaki zenu zomtshato into ba le ndoda yenza njani apha. Uyoxelela isister yakho uyoxelela umama wakho. Bona baza kuthethelela bathi mntasekhaya yewethu yeka lonto yeka lento engumtshato. Niyeke la ndoda. Nawe ubona ba okay abantwana basekhaya nomama wami lo so banyanisile. Ushiyana uphosana nomtshato wakho ngento ibinolungiswa engenamsebenzi. Khawufunda ukuzisolvela ingxaki zakho nomyeni wakho. Wasolokuxela yonke into le. Uba niyaphaxulana apha endlini hayi wethu asithethisana apha endlini. Yonke into khona bangayaziyo. Hayi wethu akasupport apha endlini. Akho nto bangayaziyo abantu bakokwenu. Khawumnike irespect umyeni wakho khona ukuze respectwe nakokwenu because uzothi efika ke ngokokwenu ndithetha mna apho uzalwa khona. Ufima siba la myeni abamoyanga
because kaloku wena okokoko uthetha ngayo izinto zonke sebemjonga ngalamehlo abazukunika isolution qha bazathi mntana sekhaya hey ungabhubheli emzini mntana sekhaya buye ibe naloo nto mhlambe beyikuxabana nje ukugqithayo uqhela uba khona nakweminye imitshato but ngoku sengathi ngoku izavele ibe nkulu phaa ekhaya bayithathele phezulu because bayavakalele niligazi elinye so zigade uthetha ke suhamba uthetha ngomyeni wakho omakoti kuyahlaleka noba ingxaki zinjani uyahlala iyatshintsha imeko akho meko ingatshintshiyo amen bazalwane ingxaki zethu asifani njengoba silapha asifani ingxaki zethu asifani kodwa hey kuyahlaleka kuyahambeka kuyaphileka glory to Jesus Thixo kuThixo nakho ubuhleli ithi after you have done all to stand still njalo uPaul sowugqibile ukuma phindume uthi Thixo undibizele ntoni kulomzi angayigqiba imandate yaphi uyaphi angayigqiba imandate hayibonke mfana yabona ngalamini wawusithi ebubini nasemamkajoya pha umama pha ngalamini wawusithi ebubini nasebumnandini apha emtshatweni ukuba bubi kube xaxa ngasuvele uthatha impahla zakho uqubula uhambe it's normal to everyone hallelujah Thixo ufuna ujonga into yoba unqiyame ngantoni xa kukubi emtshatweni phembele ngabani zayemagqirheni bebiza indoda ehlelisana yelo phaya zayemagqirheni zayekosiyasi zamgalelela umgubo akuthande yewethu likhona igqirha lamagqirha khona unyanga lemihla ndimasigumazalwane hey bayibuyisa indoda eshibhini ihleli pha ithi ngehambo yomfazi azuzeke echaracter wenza ukulunga ngoba unokulunga igama lakho ozuza umfazi uzuze ntoni uzuza ukulunga velisa ukulunga kwimeko zonke lunga lunga kuthukwa umyeni wakhe angene kuthuke ulunge yabona kwakulunga uzamzuza uzawubuya sabuya ngawe haleluya bazalwane mna ndinabafazi abathi abaninzi bayabasi abenihamba nabo basemonti ihambi indoda ithatha isuitcase yohlalisana phaa nentombi sikhonza uThixo phela sikhonza unyanga lemihla sithi asijiki kule ndlela asehli kule ntaba eyomtshato sibiziwe calling hallelujah Thixo sibizile for such a time like this apho bathi think about yourself think about your happiness wasebiza uThixo wathi abantwana bam ibambeni sendiyabuya kamsinya ningakhonqi bambeni shakatala basaya bazalwana Yesu uyabuya jonga ezingxaki onazo zezomzuzwana le ndoda enjena izawutshintsha yomzuzwana lemeko enje yabantwana bakho yomzuzwana glory to God kawushiya umtshato wakho uThixo kufake emtshatweni ngokuthemba ulithemba likaThixo kulaa mtshato ulithemba likaThixo kulaa myeni oselayo uyihelper yakhe mtsale from the bottom of hell mtsale ngomthandazo mize esisikhohlakala uthi Thixo indoda yakho le inhloko yelikhaya kawumbumbe abe responsible for ifamily yakhe makhe ngalomlomo benteni ngomlomo ndathi makuphuma ukulungileyo mangathi mayingaphangeli ungam-undermine ngoba engaphangeli
wathi wena thethe life ba this is the head of the family. Inhloko yakho ayizutshintshiswa ukungabikho responsible kwakhe. Uhleli inhloko uThixo wami ordain wena uThixo. Wathi uThixo is the head. Umfazi wentoni uyihelper yale nto. Inkosi yakho ithi thobela njengasenkosini. Uthobela kubuhlungu bazalwane. Hallelujah. Shandala bakhosaya. Henele boshitaya. Bazalwane xa ulenza ilizwi likaThixo uMngcwele lathi take over. Uve kulula ukulenza. Kakule practice. Take it as it is. Ukuthatha ukulunga ukuproduce ukuthi sake ngilunge manje kule meko. Sake ndenze ukulunga. Abantwana bomyeni wakho ababazele sewukhona apha emtshatweni yewethu khawuvela ubathande. Suvela ubuza yini le ndoda ingiqala kakubi. Le ndoda ayindazi ngosapha emtshatweni. Itheni yeza nabantu iyajola le ndoda idize nabantwana. Thanda abantwana bazinto abangena indawo besinweni kwingxaki zenu. Uba uze apha emtshatweni wafike nabantwana thanda abantwana ligazi lomyeni wakhe Elia. Andithi umyeni wakho mthanda wonke ne? Amen. Mthande thanda nabantwana bakhe. Abantwana bazinto bazibone sebekhona. Ungaselokhu ukhetha bakho abakubenzela okuhle yena ababakaze basemzini ubenzela phansi. Kohlakalo ke leyo bazalwane. Akukulunga. Thina sibizela ukulunga. Bafundise ngokufanayo, bathengele impahla ngokufanayo, banxibise ngokufanayo nabantwana bakho. Baphukutya ngokufanayo kwabaphiko eliqhephuliweyo abakho baphithayo. Zindoneso. Sibizele kulungeni. uThixo sinika i-character yakhe yokulunga. God is good. Ofumane umfazi usuze okulungileyo. Whosoever find a wife find a good thing. Good thing kaThixo. Thixo has deposited ukulunga kuwe. Yiyo lento esithi nge-character. Ngokwakulunga kufake kuwe uzawuzuzeka umyeni wakho. Zuzeka nge-character. Ayikho into bazalwane so wina nge-character because you need power of influence. Influence lapha ukuthi jonga phaya ethi uyambona uEva ngela xesha uThixo wethe mabangadli phaya elentweni mabangatyi pha kwezasiqhamo kulamthi yafika inyoka yafikela bani uEva wathi uEva yitya ndoda namsentyini naye watya akatsho into ba hayi uThixo bethe kaloku singatyi uyayiva inhliziyo yendoda umfazi wina ntoni indoda yathi yitya naye watya indoda ayaliphulaphula okanye ayalenza ilizwi likaThixo. That means thina sine power of influence more than uThixo. Nineiva le nto bazalwane yiyo nto uThixo athi umfazi onobulumko kuyo yakhayo indlu yakhe. Kuthena ngathi indoda mayakhe indlu kuba indoda inhloko ingaphezulu kwakho but athi ngumfazi oyakhayo because umfazi une power of influence. Nangoxa sapha kwakho mama uba usonwabanga kulamzi uqumbile ngeke sisakhawuleza siphuma 2 minutes because awuthandi ba masibe lapha but ubukhe wasamkela ngesmile sangena sazivela ba kusekhaya ukusela uhlala lithone nelanga because umama nguye oyakhaya indlu oyifukumayo indlu yakhe. Amen bazalwane. So ke bazalwane thina apha ke ngokuThixo usibizile emithathweni ngokusithemba. Sithenjwe ngamazulu. Sithenjwe ngamantoni? Senza uhlala phansi. Senza uyeka. And uThixo ke ngoku xa esithembile uba niyaqaphela ezifundiso zizidilishana no inside out. Ubuhle bethu abukho apha. Sibahle right siyazilungisa ne. But umfazi mhle ngaphakathi. Yiyo lento young wives
xa etitshayo utitsha ilingaphakathi. Yes. Utitsha into yoba ilingaphakathi malifane noKristu. Yeah. Now umzi wakho uzawakha ngantoni? Ngolingaphakathi. Yeah. Ulingaphakathi kulapho kuhlala khona umoya oyingcwele. Yes. Ulingaphakathi lakho kulapho kuhlala the same spirit that raised Christ from the dead is in you. With that same spirit, with that same power, yilo uzawukwazi uovercome zonke challenges odibana nazo emtshatweni. Kahle kahle wanikiwe amandla onqoba zonke izinto ezidibana nazo apha endleleni. Zonke challenges onazo wanikiwe amandla ukuthini? Ukuzinqoba. So hayi ke ngokuleni ingangam ke le. Mamdlomo haya akayiqondi kahle le. Jonga unikwe the same power yavusa uKristu kwelabafileyo. Ilapha ngaphakathi kwakho. Tsho njalo pha uRomans, the same power. The same power. The same power. Ayikayinkinkishanga uThixo. The same power. The same power. The resurrection power. That means wena uvusa okufileyo kube khona. Wena umthetho nguwe ovusayo. Umakhi mos. Wala mthatho. Welakhaya. Mayibonke imfana bazalwane. Hallelujah. When ungumKristu, you must know your identity. I-identity yinto obizwa ngayo, yinto yiyo, yinto ophila ngayo, yinto ohlala ngayo, yinto ohamba ngayo. The identity in Christ yile athi uThixo, you are a suitable helper. uThixo ukunikeze imandate eyenziwa ngomoya oyingcwele emntwini. Leyo ba umoya oyingcwele eyihelp athi nawe uyihelp. So uThixo ungumfazi uku-identifye nomoya oyingcwele. So you are doing the same responsibility eyenziwa ngomoya oyingcwele in your house, in your husband, being a helper. Now, ndifuna uhlala uyazi into yoba my identity is like the Holy Spirit. Ufaniswa nomoya oyingcwele. Bazalwane, you are not ordinary. You are not ordinary. Identity yakho ifana ngqo because ninikezwe the same responsibility. Jonga kuThixo indlela enza ngayo umtshato. Andithi lona umtshato sinawo ngumfuselo womtshato ozayo. Yeah. Now, indlela ayenza ngayo uThixo, indoda uyenze wayanhloko. Naye uThixo uKristu uyinhloko yebandla. Amen. So bazinhloko bobabini. Yeah. Indoda inhloko, uKristu inhloko. Indoda inhloko yomfazi. uKristu inhloko yentoni yebandla. Umfazi yihelper yendoda. uHoly Spirit yihelper yomfazi. Niyazibona bazalwane? So indoda idepende kuThixo. And uThixo ke nguThixo weorder. Thina sidepende kumoya oyingcwele okwazi ukusenzisa zonke izinto bendizithethe. Amen. Zikhangeleka zinzima xa uzijonga ngamehlo enyama. Umama uMdlomo uthetha akayi-understandile le situation. Zikhangele zibubudenge into yoba wena uzokwenza ukulunga apho kungekho kulunga. Now ke ngoku umoya oyingcwele ukhona akwenzise. That's our identity. Senziwe sangumfanekiso kamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele nguThixo mosa ndithi. Umoya oyingcwele usekwa nguye uYesu. So bathathu mnye. So lo moya oyingcwele ke nguye lo senzisayo bazalwane. Xa udibana nengxaki, ithi moya oyingcwele ndithini ukwenza apha? Moya oyingcwele nansi situation. Nansi lento indiphethe kabuhlungu. Nansi lento esisilonda esingapholiyo. Ndithini ukwenza? Amen bazalwane. Now ke ngoku afuneke ngokuThixo athi ubane noxolo nabantu bonke. Uxolele umyeni wakho zonke izinto akwenze zona.
Ameni. Ameni. Amen. Uyakwazi umxelela umyeni wakho? Awuthi xa umcinga uthi ngo-2010 benizalento inoba wedwa ulile uphinde uthi wayiphinda ngo-2015 xa umjonga ngokona wayiphinda. So xa uthetha naye ngoku sawuyabhodla ufanele kaloku wena yile nto wayenzayo ngo-2015 uthi uyayilanda sekabantu abalandayo thina usazi neba iweather yayinjani, usazi noba kwakuphi nexesha konke sasiphaya erumini. Uyakhumbula wathini ufumanisi bakhe ngoku wena uphila kulo mtshato nesilonda, uphila kulo mtshato ne-grudges, uphila kulaa mtshato awunaxolo nomyeni wakho. And ke xa unganaxolo awuzukwazi uphila naye. Uzavudikwa nguye, uzava ungamfuni, uzava nje xa elalayo uzalala kule kona naye nakuyala apha phakathi ubuza umoya namadimoni ayawuza apha phakathi efenzini ayazenzela akakhunca. Wenzeke ntoni? Silonda uthi ayise ndihlalele abantwana bam tsho wena, otherwise ndaphuma kudala kulo mtshato. Ukhona abantu abahleli emtshatweni ufumanise uba bahleli nje abasekho mtshatweni. Honor God with what God has called you. Uthixo ukubizile kulo mtshato. Amen bazalwane. Yiva mnandi kulo mtshato and mnandiswa nguwe. Uxanduva lokuthi bazalwane anti beshona sine power of influence. Lonke uxanduva lokwenza mnandi endlini yakho lukuwe. Ucima uzaviswa ngumyeni wakho uba mnandi. Ucima uthenga lama roses akawathengi ke lo wakho ngawasemampondweni wakho athengwa za roses. So ke ngoku wena uzawulilela into yoba hayi mna kandithengeli nee-flowers. Abanye bayathengelwa iwesi xa ubona ke ngokwi-social media abantu bebekhozi besenza izinto phaa uqonda zabawe. Uyayiva naw njengokuthi zabawela uthi xa umjonga because apha kumyena ke sithi hayi molo baby ucinga laa nto yoba akanakuthengelanga roses yena. Uyayiva? So jonga bazalwane, uyayazi uba you choose indlela yokufuna ukuphila. Uthi uba ndibeka ukufa nokuphila but ndithi choose life. That means uThixo sinikile i-choice. Uyakuchuza ukonwaba endlini yakho. Uyakuchuza nokulila okokoko ube nesilonda endlini yakho. Uchuza nguwe. Uyakuchuza into yoba mna andizodlala usathana kweyam indlu, ndizonwaba. Ndiyayazi nto ndizele apha ndenza i-covenant namazulu. Ngala mini wawuthatha mamazulu akhangela nathi sayeka zonke into zethu saya emtshatweni wakho. Safika sathi wathi wena ebubini asebumnandi. Wayenza i-covenant wathi uba okubotshiwe emhlabeni kubotshiwe emazulwini. Nangoku wena uzoqhawula i-covenant. Thixo ke yena akayiqhawuli i-covenant. Noma ungayodivosa akayiqhawuli yena uThixo i-covenant. Usaze utshate nala tata wawuthe wena ebubini nasebumnandini side sehlule intoni. Siyaphi ke bazalwane? Ngcono sihlale kule ndawo, asingehli kule ndaba, asizinze kule ndaba. And khona umoya ngcwele uyasinzisa. Hayi khona umoya ngcwele ndi-rest assured bazalwane nditshatile. By the way ndingumama uHlobo, nditshatile ndina 26 izawugqiba i-27 ngentoni ngo-October 2nd ka-October 27 years. Ndibonile uThixo ehamba nathi. Nathi bezikhona ingxaki ngaphandle kwale kamama zam. Zikhona ingxaki esidibane nazo mna naye ke ngoku nomyenam.
but uThixo wasepreserve. uThixo wandifundisa ukuthini uba ngumfazi. Ukuthini uba ngumfazi, the godly wife. The wife that fears God. Mfazi ongcwele. Mfazi oyika uThixo. Mfazi wazi uba this is the temple of God. Uzazi into yoba ngalo mzimba umyeni wakho okaThixo. Thixo uhlala ngaphakathi. Umyeni wakho yanifumana iflesh. Niyayibamba ne? Ungahambi ungumfazi uhamba uvulela amanye amadoda amathanga. Hayi ndizayithetha qho because uTitus zingene imjongo. Uthe masibafundise abafazi ukuphila ngcwele. Purity. To be holy. Live a holy life ungumfazi. Mayibonke mvana. Amen. Eninzi ke bese ndibali lapha ngenxa. Ungathi ngoba uphangela kwesasikolo uyithathe le peanut butter ngoba naku neaccess yayo. Abantwana besikolo la peanut butter. Suyeba uye nayo endlini yakho. Ukweba. Jonga uzokhesa indlu yakho. Niqaba ipeanut butter apha nabantwana bakho engeno. Aniphiwanga la peanut butter. Ndiveza into yobungcwele. Amen. Into yobungcwele abantu baye bacimba umlalo qha. Ekuhleba hayi ke igcwele apha kuthi bafazi. Asihlebi mani. Yeah. Apha esifoni. Hey, kuthi ngoku. Ijonga. Hey, asihlebi bazalwana. Asindawo ezulwini siyaziqhatha. Siyaziqhatha iBhayibheli ithi abafazi mabangahlebi. Bengabi nalilwimi. Hlele sihleba ngayo. Yo. Hayi bazalwana siyahleba. Nicimbe right lento senzayo. Hayi ndiyabuza. Because kaloku jonga xa uhlebayo ndihleba nomamkaji ndihleba uVava andithi ndihlebela into yoba umamkaji amjonge ngalandlela uVava uyabona uba mna create division. So uThixo besithembile into yoba thina siyakha but thina siyaqephisa siyabhihlisa. Niyabona mfazi osisiyatha ubhihlisa indlu yakhe bhihlisa ngokuhleba. Uhamba uthetha indaba zikanabanzi zikanosakhela into yoba hayi wethu ngababona benxibe befaniselana otherwise la mtshata wokho mna ndibone ABC indoda yakhe iyamlilisa phaya. Kutsho wena uhamba uphunga ngaloo nto. Hamba uphunga. Hayi wethu mama uDlombo awuyazi wena into yaphaya. Ungilaa mntu nje wena. Apho ukhona nivana nabantu ngohleba. Ichomi zakho is because nidibene ngohleba. Ayizochomi enidibene nazo ngomoya ngomthandazo. Apho nithetha khona niyahleba. Nize nine group ku WhatsApp. Eyohleba qha. Yokuhleba. Bafazi. Daphuma ke mna ke sisina ungahleba uthini? Ndiqonda ba bantu. Esilongakayi ukuzikima uthi mama uDlombo masibonisane. Ithi iBhayibheli ixelelana niziphoso zenu nithandazisana. Mama uDlombo kuthi ndingayi understand into ethile kwenzeka kanjani. Yabona ke lo muntu ndiyamrespect. Lo sahleba phaya enqonda usaqeshiwe ngisathana. Ndingena indawo noma nje uyomconfront ba yowethu ndive ukuthiwa wena. Ndingendawo la makathethe. Phumani kwiimbutho zabagxeki. Phumani bazalwane. Ibani ninyulu, ibani ningcwele. uThixo wethu ungcwele. Uthi uzolanda ibandla elingcwele linganamibimbi. A holy church, glorious church. Yiyo lento efuna umtshakazi ongcwele. Yena kaloku thina sirepresent umtshakazi webandla. Yiyo lento nathi kufuneka sizigcine ngcwele. Sizigada apha emlonyeni indlela yothetha. Usigade nabantu associate nabo. Abamsebenzini besoloko begxeka oboss aba bantu. Sikhwebule man. Khawuphile pha baze bacinga hey wena soloko waphila wedwa. Fine. Ngulube wedwa bazalana because wazimela wedwa.
Ngozimela wedwa phambi kwenkosi. Kunoba uzithandekise ngaba bantu, naba abantu bayahleba, nawe uqonda nami ndifuna ufana nami. Uba hayi nami manbe mabandi amkele. Ngohleba. Kwimbutho zabaxhini. Ungumzalwane. No WhatsApp nje wegroup wethu seyithi ngokhinta. Hayi bonyani. Kanti akwaDokotela. Uzigqiba nini ingxaki zakwakho manje uyazithandazela ungumfazi. Ulibele izingxaki zabanye abantu. Ulibele kukulento, ukuhleba umama umfundisi kanye utata umfundisi. Ayo parcel yakho lo. Noba wenza njani umfundisi? Ingxaki yakhe noThixo wakhe. When I work out your own salvation with fear and trembling before the Lord. Fear the Lord as a godly wife. Fear the Lord as a prudent wife. Fear the Lord always apho ungabonwa khona. Apho engekho umama umfundisi, bengekho umama uHlobo, bengekho abanye abantu, but fear the Lord. Ayibonke inkosi. Uba ungumama ophathiswe into ze-finances, fear the Lord. Suweba imali ezingezo zakho. Uzungena izulu. Hebo ungcwele. Amen. Esikolweni. Phaya kwi-finances. Uyabala wena uyabala uqhuma. Emnikelweni ecaweni. Hayibo. Kwesinto esenzekwayo sungathi ndithetha into ezintsobo. Mhlawumbe umfundisi uyakubona wakuthemba. Ngoku xa kunikelwa yaphathi ithathe mama ukathi yangapha ya ubali kanti wena uqonda manje 100 ezithu. Nkosi yami. AwuyiKwaZulwini yotha. Lisela the Bible do not steal. Zizinto ezizimpungutshana ezinjani? Ezigqibana ntoni? Siye kwaNtshabalala. Sixala into bomama kathi ngobeke evutha kangaka. Ngoku beke phiphisha ngeThansi. Ungene njani esogwini? Kanti zeza 10 rand, zeza 100 rand. Ngokwakuxoko, kwakugobhoza. Asiphumeni basala. Ithi iBhayibheli aningabehlabathi. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Ithi banavuswayo kunye noKristu, funani izinto zaphezulu. Zingabi zasemhlabeni. Amen. Savuswa bazalwane, sathenga ngegazi. Masifuna ukulunga kwasezulwini, ezasezulwini izinto zi-supernatural. Asibambeki, zi-untangible. Kindness. Ungumama. Funa lonto ukuthi bawondithandazela ba kind. Ukuyithandazela lonto. Bawondithandazela ba patient. So beke usathandazela izinto zalapha emhlabeni, uthandazela imali, uthandazele indlu, uthandazela imoto ezawuchabalala. Ithi funani izinto zaphezulu. Amen. Pha phezulu akho imoto akho ntoni, zonke nje zeza lapha emhlabeni. Basifuna izaphi? Ezaphezulu. Apho uKristu Yesu ekhoyo. Amen. Hallelujah bazalwane. Uyaphila ubungcwele. Uyaphila ubungcwele ungumfazi. And buyaphileka abukho nzima. Amen. Ndisho kwento encinci mina, uyaphileka bazalwane. Yakwazi ube ngcathu. Usihlube uthi better lose friends than to live in sin. NguPawulos lothi kungcono ndithini. Uthini Paul? Uthi Paul. Ikhona levesi athi Paul. I would rather suffer with the children of God than to enjoy the pleasure of sin. Yeah, utsho njalo Paul. Uthi ngona ndihlupheke. Kunoba ngicabanga sizaphela umgqebo apho ongekho umsulwa. Ngona nthele? Mehluka lendlela abazalwane imxinwa. Eyezulwini imxinwa. Uyabona ngeyiyo iphangalele bonke abantu bayahamba bathi all is well. Akho umuntu ekhuza umunye kwelacala. But lekaThixo inomoya ongcwele ogadayo athi jonga nkosikazi, umfazi onobuthixo uhamba. Umfazi onobuthixo uphila kanje. Umfazi ugcwele uThixo wenza kanje. Awuhambi nesixuku okanye uhambe nento crowd. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah bazalwane. Iyaphileka ke lento yobungcwele and iyaphilisiseka. Xa uzixelela you choose. Ifana nokuchoose ntoni? Ukusindiswa. Uyakukhetha.
Yabona uxelela ukuphila i-life of God uyakukhetha. Nokuphila i-life kaSathane uyakukhetha. Nokuphila ubambaxa uyakukhetha. Choice is yours. Mayibonke Nkosi. Kodwa uYesu uyabuya. Yeah. Sekuseduze. Bambelela. Bambisisa lokho nako ukwenzisise inkosi omsinsikele. Amen.